Antud saatega teeme ülevaate Eesti veoautokrossi karikavõistluste teisest etapist, mis toimus 7. augustil Antsla lähedal Roosiku krossi rajal. Rajal, mille edasine saatus veel mõni aeg tagasi oli lahtine. Praeguseks on kõik omandiprobleemid saanud lahenduse. Antud võistlust peetakse Eestis üldse esimest korda. Võistluste ametlik nimetus on siiski Eesti veoautokrossi karikavõistlused Reinsalu autokarikatele. Valdur Reinsalu isiklikult mitmekülgse võidusõitjana on võtnud südameasjaks seda sarja toetada. Kindlasti on selleks ka mõjuv põhjus, sest nende autode krossid on ikka üllatunud võistlejate rohkuse poolest. Alustuseks mõned selgitavad sõnad käima lükatud võistlussarja kohta. Võib öelda, et see idee on alguse saanud siit samast Võrumaalt. Siin on sellised paadunud fänne, kes pooldavad sellist võistlust, kus on ikka tõeline mees mehe vastu, kus on autode vastupidavus, kus on võistlejate vastupidavus. Ja siit on see alguse saanud. Ja nii palju, et eelmine aasta oktoobrikuuses tegime Tammsalus nagu peaproovi. Ja see läks õnneks, siis tegime juhendid vastavalt, sai kooskõlastada, natukene aega pagaritööd ja nii see välja kujunes. Esiteks on see konkurents siis mõelt, kui oleks edasi läinud selline rallikrossi süsteem, kus on ainult 6 finaalringi, 4 eelsõiduringi, siis paljud mehed hakkasid oma autot ehitama lihtsalt ainult sellise võistluse süsteemi jaoks. Ja paljud mehed, kes selle ei tahtnud, ei teinud oma autot kergeks, kiireks, kellele meeldib just selline mägedes ja raskus, muda sees müttamine. Ja sealt see lahkilid hakkasidki tekkima, ja siit see alguse sai. Ja nii tegelikult siis karikavõistlus peaks panema paika tegelikult selle kõige parema veoka krossimehe? No loodame, et see on nii. Ja muidugi vaikselt mina loodan ja siin on teised sõbrad ja aitajad, kellega me koos seda asja oleme vedunud, loodavad niimoodi, et sellest saab järgmine aasta nagu põhivõistlus. Et rallikross, eks see elu näitab, kas ta jääb püsima või ei jää. Ja kui palju etappe toimub rallikrossis, kui palju karikavõistluses. Sa oled tegelikult ise ju ka vana krossimees ja samamoodi veoautodega sõitnud. Nüüd oled siis valinud tegelikult selle korraldaja poole rohkem? Ta on nii välja kujunud lihtsalt midagi üle teha. Eks ma sõitsin ka, kuni eilse päevani ma veel lootsin, et ma saan täna rajale tulla, aga natuke aega puudu, ei saanud autot valmis. Muidu ma oleks täna rajal olnud ja sellisel juhul oleks see koormus topelt olnud. Oleks pidanud sõitma ja aitama korraldada ja korraldamisel koha pealt on tegelikult siin teised mehed olemas, kes seda asja väga hästi teevad. Aga paratamatult see on alguse asi ja lihtsalt oled ise ikka juures, et siis see asi läbi nagu on idee ja nagu on mõte. Kohal olid ka veopagid, kuid tekkis väikene arusaamatus selle poole pealt, et algselt oli plaanis selles arvestuses ka Eesti meistrivõistluste etapp, kuid paraku ei ole võimalik samaaegselt ühte ja sama võistlust korraldada. Lõuna-Eesti publikule on ikka meeldinud autospordiüritustel käia ning erand ei olnud ka seegi kord. Fännid olid koha sisse võtnud ning ootasid oma lemmikute etteasteid. Rõõmu pakkus puhkpillimuusika, tervitades kõiki osalejaid. Möödunud aastane võitja sellel samal Roosiku krossi rajal Antsla omakandimees vanameister Ülo Värnik tõmbas Vardasse võistluste avamist tähistava lipu. Edasi juba juhised võistluste kohta peakohtunikult ning võis üsna pea alustada poolfinaalidega. Kui möödunud aastal võitlesid võistlejad sellel samal rajal vihma tõttu väga poriselt rassil, siis sellel aastal valitses just raja tagaosas põrgulik tolm, mida kindlasti pärast ka sõidupildis näha. Roosiku krossi puhul oli järjekordselt tegemist sellise võistlusega, kus palju võistlejaid ennast üles andis. Nimelt 27 veokameest ja 7 veoauto pagil. Enne veel, kui alustati poolfinaalidega, mida peeti kokku 3 sõitu pluss veel finaal, selgitati paremus ka eelsõitudes, nii et piisavalt tihe tööpäev kõigile võistlejatele. Alustame sõitude järjekorras. Kõigepealt sai teoks esimene poolfinaal sõit, mille kestel tuli rajal olla 20 minutit pluss 1 ring veel peale. Esimeses poolfinaalis olid kohad sisse võtnud alustades parematest positsioonidest number 15 Alar Kuus, 37 Aavo Pilv, 13 Allain Karuse, 16 Rudolf Pipper, 34 Tiit Toots, 191 Artis Nippers Lätist, 39 Ahti Paap, 42 Tarmo Laidver, 20 Marek Piigli. Selles sõidus olid rajal lausa 5 Võrumaa oma krossimeest. Esimesed ringid võetakse Alar Kuusi juhtimisel, teine Aavo Pilv, edasi Karuse, Tiit Toots ja Ahti Paap. Tolm oli rajal piisavalt ning kindlasti tekib tahtmatult küsimus, kuidas need mehed sellistes oludes üldse veel rada näevad. Kuid veoautomeeste karastus on ju teada, pole ju harvad juhused, kui sõidetakse lausa lahtise kapotikaanega. Sedapuhku olid kohtunikud ka natukene karbimad, kui masinal olid lahti kasti lauad või keris juht lahti omapoolse külgakna, tuli kohe raja kõrvale pöörduda ning viga võimaluse korral likvideerida.
Alles siis lubati sõitu jätkata. Selle klausliga tuli mitu korda oma veokat kohendamas käia autol number 39 sõitval Ahti Paabul. Rivi eesotsas püsiti aga samas järjekorras, nagu stardist minema saadi. Ees endiselt number 15 ja Alar 6, kelle kass tundub väga hästi liikuvat, kusjuures mees oli kiirem juba eelsõitudes, kus tema parimaks ajaks sai sõidetud 1.32,47. Tema näol on tegemist mehega, kes küll selles karussellis ennemalt kaasa löönud, kuid vahepeal väikese pausi on pidanud. Kuusile järgnevad endiselt number 37 Aavo Pilv ja number 13 mitmekümne Valga võidusõitja Allain Karuse. Siis juba Tiit Toots ja Rudolf Pipper. Tagapool kempleb mitu korda autot kohendama pidanud Ahti Paap lätlase Nippersiga. Rajal teist kohta hoidav Aavo Pilv näitas eelsõitudes päeva 4. tulemust ja aeg oli tal siis 1.35,17. Ainukesena sai karikavõistluste esimeselt etapilt 15. mail peetud Tapa kevadevõistlustelt karikaarvestuse punkte rajal viibivatest meestest Allain Karuse, kes hoidmas selles esimeses poolfinaalis 3. positsiooni.